Hello la famille. Alors je ne sais pas si vous avez déjà suivi l'entretien avec Matar Diouf, acteur, comédien, coach, metteur en scène, disponible sur YouTube. Un entretien très intéressant et très enrichissant, inspirant, de par son parcours, l'attachement à sa famille, en l'occurrence ses enfants. Vous comprendrez bien au-delà de la personne, du personnage, mais surtout de l'humain, de l'être humain qu'il est dans son entièreté. Donc je vous invite à visionner cet entretien, à laisser un pouce bleu, à liker, à commenter, à partager cette vidéo et surtout d'activer la cloche de notification pour ne pas manquer les prochains entretiens avec d'autres invités, tout le contenu de morale. À très bientôt.